Latośny karnewal chnet vorbei. No toż mamy już chnet ten fasching, ten karnewal zbyte, pójdzie ci do wszystko vorbei, a że na bezrok. Jeszcze no musicie strzymać, jo nie, bo nikaj się nie wybiegł. Tunkanie harynka we wtorek, a za tym popilcowo szczoda. I tak ci się miarkuje, co nie wydało sprawy jak każdy rok o tej popilcowej szczodzie, bo same miarkujecie, co to jest i pewnikiem jakby wam nic nowego, moje wyrostomiłe słuchacze, nie powiedział. A i że to już naisto za 3 dni ostatek karnewalu, to wspomnaj no cosik, co już dawno kiejsik osprawiał, ale zawdy mi to jakoś po palicy się belunce, po tych naszych karnewalowych przywykach, po tym bajzlowaniu wełońsko sobota, a i teroski we wtorek. I po tym latośnym ostatku faschingu. Tak się medikuje, że też żadnemu nie ciepło się na palica, żaden nie przyszło ogowa, kiedy uwidział w telewizji ten moc wywołany karnewal w Rio. Człowiek rot zazierał na te gryfnie poseblekane czorne dziołchy ze blanksagimi cyckami, a te ogiby, tym tuplem i że za oknem ci unos, tak jak i w tej Brazylii, śniega nie było, a tam w tym Rio, to ci się ale bawili. Mój kamrat Kiejsik po 4 sznapsach, łozmarzony, łozblędzony, oby ją kwera przypełni miesiączka, wyszłeptą mi we kaczmie u Petra. Wiesz, ojgień, tak bych chciał jeszcze raz pofurgnąć do tych Brazylii, do tego ci Rio, na ten ostatek faschingu, na ten karnewal w Rio. Nie godej. Jeszcze raz byś tam chciał się pokulwitać, a byłeś tam już skorzy. Nie byłeś, ale już raz chciał tam być. Ten brazylijski karnewal taki wybuchowy miszą muzyki, tańcowania, seksu i morza gorzoły. Tego nie ma nikaj na świecie. Nałącza z tych porów dni blank zamiero ci normalne życie. Brazylia to taki kraj, w który żyje dla i gromady ze karnewalu. Napoczyno się ten rumraj we piątek, schody szczody popielcowej, lato 28. We ten dzień władze Rio dawają klucze od miasta królowi Momo i on tym wszystkim reskieruje, aż do szczody na rozwidnioku. I bez tuż też mocka tych ludzi, którzy bez te pora dni fajerowali, pędaluje direkt ze tańcowania do kościoła, co by im tameszne kapelonki, tak i u nas, posuli hasim palice. Współczesny fasching brazylijski narodził się Kajsik w 1845 roku. Najbardziej majętne, pieniężne mieszkańcy miasta uzdali na szymel Paryża zorganizować tam w Rio de Janeiro we skorzy srogiego postu cołko z Rio balów, maskenfestów w żytych zolach. Ale już na bezrok ten ichni karnewal wylał się na ulicę i tak ci już gryfniście do dzisiaj ostało. Mają ci tam te Brazylioki mocka roztomajtych przywyków skuplowanych ze tym faschingiem. Jeden z nich to blokos, blokersi od angielskiego słówecka bloks. Są to najczęściej sąsiady ze tej samej ulicy albo przedmieścia, którzy są jednako oblecone i do gromady trenirują bez sołki rok tańcowanie ichni samby. Ich parady idzie podziwiać nie no we samym Rio, ale i w takich miejscach jak Copacabana, Ipanema, Lagoa i chyba najbardziej wywołano Sławako de Cristo, co po naszemu znaczy Parza Chrystusa. Ta całko hormio blokos występuje u podnóża wzniesienia, na którym styrcy ten wywołany denkmal Chrystusa Zbawiciela, ten symbol Rio de Janeiro. Szłoby sam jeszcze mocka osprawiać i go wędzić, oby o takim latośnym karnewalu w Mainz, o którym miło sprawił tameszny kamrat. I oby nie chciał, to naisto musza, kuchnicie jak to funguje, nie wcale musza, dopedzieć sam jeszcze jedne. Od środy 26 lutego do dzisiaj zetwo wychowanie na Kubie szykownisty Międzynarodowy Festiwal Kubańskiego Cygara. Festiwal de Havano 2014. Co to też ciulaj blanking szobojka, a ja sam nie będę namawiał do kurzenia tych cygarów, chociaż ja miałek ci je kiedyś kwestelnie rot.
Styknie co żyknaj, że latoś, jeśli tam bezmać na Kubie, wychowanie, bez 5000 miłośników, cygarów, Monte Cristo, Coiba, Partaga, jeszcze inszych ze chnet 90 krajów świata. Ale to jest daleko, a sam mamy pieronym licho lato i zima. Jeśli to jest zima, to ja bych się tam za tela nie wadził, ale kiedy wesoci mieli utropa ze śniegiem, to nasze utropy są jak mit eser na fresie. Eugen z Pnioków.